Тэдэнэй хүзүүдэлдээд, хамта алхалха золтойлди даа. Замдаа урагшаа тэгүүлхэдээ, залуу наһандаа золтойлди даа. Хани нүхэдэм альган дулаахан лэ, хани нүхэдэм зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэм нюдэн харуулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад, танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөө 2026 оной май һарада Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин оюутадай уран һайханай «Байгалай долгинууд» гэһэн ансамблиин зохёон байгуулагдаһаар 65 жэл үнгэрхэнь. «Байгалай долгинууд» хадаа Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй багшанарай дээдэ һургуулиин болон Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин визитнэ карточка, нэрыень нэрлүүлхэ, тиигээд бэлигтэй дуушан, хатарша хүбүүд басагадуудые нэгэдүүлнэ. Тус ансамбль хадаа ганса манай Буряад уласта бэшэ, харин хаа хаанагүй Оросой Холбоото Уласай можо хотонуудаар, тэрэнһээ гадуур баһа хари гүрэндэ, жэшээлбэл, Европын Франци, Польша, Испани, Венгри, тиигээд хүршэ Монгол, Хитад оронуудаар мэдээжэ болоһон. Жэл бүхэндэ «Байгалай долгинууд» хадаа нэгэдэхи курсын оюутадай дундаһаа шэлэжэ, бэрхэ, абьяас бэлигтэй хүбүүд басагадые абадаг. Тиимэһээ саг бүхэндэ «Байгалай долгинууд» өөрын баһа репертуартай. Мүнөөдэрэмнай манай дамжуулга «Байгалай долгинууд» гэһэн ансамбльда зорюулагдана. Манай студиин айлшад 1980, 1985 онуудта оюутан байха хаһадаа «Байгалай долгинууд» ансамбльда амжалтатайгаар хатар дуу гүйсэдхэдэг байһан айлшад хүрэжэ ерээд байна. Танилсуулая. Энэ хэд бэ гэхэдэ, мүнөө дээрээ ажалай ветеранууд: Бата Гончикович Базаров, Наманжуев Дашанима Ринчинович, Светлана Алексеевна Ашорова. Сайн байна уу? Сайн байна. Зэ, танда нэн түрүүн энэ ехэ ойн баяраар амаршалая. Юундэб гэхэдэ, нээрээшье мүнөө жэл тиимэ тусхай ойн баяр тэмдэглэгдэхэ байна ха юм даа. Энэ ансамбльнай мүнөө болотороо байна Буряадаймнай гүрэнэй ехэ һургуулида. Тиигээд таанаднай 80-аад онуудта одоол энэ өөрынгөө дээдэ һургуули гээшые хүнтэй танилсуулжа гээл даа, нэрыень нэрлүүлжэ, хаа хаанагүй концерт тоглолтонуудта, фестивальнуудта, мүрысөөнүүдтэ хабаадажа ябаһан байна ха юмта даа. Тиигээд амжалта хүсэе, мүнөөшье болотороо нөөхил тиимэ залуу, сарюун бэрхэнүүд зандаа, бэлигтэй зандаа ябана ха юмта даа. Тиигээд эгээ түрүүшын асуудалнай, Светлана Алексеевна, танда хандая. Энэ «Байгалай долгинууд» гэһэн ансамблиин түүхэ тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хэзээ бии болоһон гээшэб, ямар зорилготой энэ ансамбль гээшэ байгуулагдаһан бэ? «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбль 1961 ондо түүхын факультедтэ, историко-филологический факультет гэһэн байгаа. Тэндэ Сергей Шагжиевич Чагдуров гэжэ багша бии болгоһон байна тэрэ факультедтэ. Тиигээд тэрэнь ехэ боло болоһоор, үргэлжэ үргэлжэлһөөр, олон боло болоһоор бүхы дээдэ һургуулиин Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ «Байгалай долгинууд» гэжэ ехэ гэгшын ансамбль бии болоһон. Һайн даа. Энэ «Байгалай долгинууд» ансамбльда ганса энэ буряад арадаймнай соёл, хатар, бүжэг гүйсэдхэгдэдэг байгаа гээшэ гү, али ямаршье хатар, ямаршье дуу дууладаг байгаа гүт? Би бүлгэмэй, дуунай бүлгэмдэ ябадаг байгааб. Тиихэдээ бидэ, манай хүтэлбэрилэгшэ композитор Владимир Дашиевич Дамбаев байһан композитор. Тиихэдээ буряад дуу дууладаг байгаабди. Буряад, монгол, хальмаг, яхад, ород дуунуудые дууладаг байгаабди. Тиихэдээ ямаршье дуу дууладаг байгаа. Ямаршье дуу дуулаха, ямаршье хатарнуудые баһа хатардаг байгаа, энэ нүхэд хөөрхөө ааб даа. Танда хатарай бүлгэмдэ ябадаг байгаа. Би хатарай бүлгэмдэ ябадаг байгаа. Хатарай бүлгэмдэ ябахадаа манай мүнөө тэрэ, мүнөө жэл Год Содружества болоходонь бидэн украин, молдав, хорезмскэ хатарнуудые хатардаг байгаабди, монгол хатарнуудые хатардаг байгаабди. Олон-олон хатарнуудые, тэрэ ондоо яһатанай хатарнуудые хатардаг байгаалди даа. Тэрэнээ тиигээд бэлдэхэ, репетици юумэ хэхэдээ, хайшан гээд үрдидэг байгаабта, хэшээлдээ ябаха? Та ямар өөрөө һалбари, факультет дүүргэһэн байнабта? Би индустриально-педагогический факультет гээд, ажалай багшын мэргэжэл. Мэргэжэлтэй. Тиигээд яһала үрдидэг байгаалди даа, тиихэдэ гоё саг байгаа. Хамтын байра хажуудамнай. Хамтын байра хажуудамнай. Ехэ гоё, тиигээд тэрэ. 7 хоногой хэды удаа репетицидэ ябадаг байгаабта? Гурба дахин ябадаг байгаабди. Тэрэ ехэ тоглолтын болохо болбол, бүри үдэртөөшье ябадаг байгаабди. Үглөөнһөөшье ябадаг байгаабди. Үглөөнһөө үдэшын 8, 9, 10 болотор ябадаг байгаабди. Тэрэмнай хуу өөрын һайн дураар лэ ябаха юм байгаа юм даа, ха? Тиимэ, тиимэ. Дуунда дуратай, хатарта дуратай. Тиимэ, ехэ конкурс болодог байгаа. Би һанадагби, 1980 ондо тэрэ иностранный факультедэй юун, корпус соо манай дуушадые дуудаа һэн. Тиихэдэмнай Максим Раднаев байгаа һэн, Буянта Гармаев, маниие хуу шагнажа, ямар дуу дуулахабта гэхэдэнь, Бадмажаб Баясхаланович бидэ хоёр нэгэ дуу дуулаа һэмди. Тиигээд дуу дуулахадамнай маниие абаа, тиигээд һайнаар дуулаагүй али заримдаа муугаар хатараа һаань, абадаггүй байгаа. Аймшагтай ехэ конкурс болодог байгаа. Шэлэжэл абадаг байгаа. Шэлэжэл абадаг байгаа. Тиигээд харахадамнай зарим басагад хүбүүд уйлаад ябагша һэн, орогүй байхадаа. Тиихэдээ ехэ конкурс байгаа. Конкурс, ехэ гэгшын конкурс байгаа. Конкурс байдаг байгаа. Тиигээд манай тэрэ дуушадай бүлгэмдэ, хүбүүдэй дуушадай, дуунуудай бүлгэм гээд байха, басагадай гээд байха. Тиигээд баһа хамтараад эдэ хүбүүдэйнгээ хатархада, хүбүүд басагадайнгаа хатархада, бидэ хуу хойно байжа, баһа бултуулаа хуу дуулдаг байгаабди. Тиигээд һүүлшыншье үедэ, һүүлшын курснуудта баһа дуулаад лэ, баһа хатаршадаараа ёохор хатардаг байгаабди. Ёохор хатар. Бултадаа тиихэдээ нэгэл иимэ коллектив. «Байгалай долгинууд». Нэгэл ехэ бүлгэн эбтэй. Мүнөөшье гээд нүхэсэжэ ябанабди, ходо уулзалга болодог. 50 жэлээ, жэл бүхэндэ гээд хэдэгбди. Һая 60 жэлээ хээд байхадамнай мүнөө 65 жэл болохонь. 50 жэл болоходонь баһа ехэ гоёор үнгэрөө һэн. Нададаа ээжымни заяасан бэлэй. Ухаашьегүй, сайгүй гэнэн сэдьхэлые уужам болгожо дэлгэрсэн бэлэй. ерэһэн бэлэй. Тиихэдэ Степан Владимирович ректор байгаа һэн, ехэ гоёор үнгэрөөһэн, мүнөөшье һанадагбди, 60 жэлэмнай оперно театр соо болоо һэн, мүнөө энэ 65 жэлнай ФСК соо болохонь, майн 16-да. Тиимэ ехэ концерт болохо. Тиимэ ехэ концерт болохо, ехэ гэгшын концерт болохо гэжэ Татьяна Леонидовна манда уже дуулгаа. Тиихэдээ энэ хэн энэ «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбльда ябаһан ямаршье үе сагай үхибүүд, басагадууд ерээт даа гэжэ баһа уринабди. Һайн даа. Тиихэдээ танда энэ 65 жэлэйнгээ ойн баярта бэлдэхэдээ баһа өөһэдөө дуу хатар харуулха гүт? Манда баһа тиимэ һанаан байна. Тиигээд лэ баһа руководительнүүднай баһа юун гэхэ байна даа, баһа время баһа, саг сагтай. Бэлдэхэ хэрэгтэй. Бэлдэхэ хэрэгтэй. Тиигээд бидэшни баһа хуу ажалтай зомди. Тиигээд баһа сүлөөмнай болохо үгы. Тии, ветеранууд хадаа ерээд һуунабди даа. Манда уряа. Тиигээд. Һайн даа. Тиигээд энэ танда хандая, Дашанима Ринчинович, энэ тэрэ үедэ 80-аад онуудта нээрээшье ехэ амгалан тайбан һайн саг байгаа ха юм даа. Тэрэ зүблэлтэ гүрэн байдаг байгаа, тиигээд лэ оюутадай ажабайдал, хаанашье ямаршье дээдэ һургуулида, ехэ һургуулида талирхуу, хамтын байрада байгаад лэ, хэшээлдээ ошоод лэ, тиигээд тэрэ сүлөөтэй сагтаа зариман тэрэ спорт тамир хэхэ, үгы һаань ансамбльда ябажа, дуу хатар хэхэ даа, нүхэсэхэ даа, иишэ тиишээ ябаха, бэлдэхэ. Тиихэдээ тэрэ энэ «Байгалай долгинууд» иигэжэ оюутадые хуу нэгэдүүлдэг. Тиигээд тэрэ энэ танай тэрэ үедэ танилсаһан энэ нүхэсэл гээшэтнай, залуудаа танилсаһан нүхэд наһан соогоо нүхэд болодог гэдэг ха юм даа. Тиимэ байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд та хөөрэжэ үгыт даа, ямар гастрольдо, хаана, ямар мүрысөөндэ ябаа һэмта тэрэ үедэ? Ехэл нээрээшье, ехэл һонин саг байгаа даа. Бидэ бултадаа залуушье ябаабди. Тиихэдээ бултадаа сугларжа, хатаржа, ниилдэжэ, дуугаа дуулдажа. Сергей Будаевич Доржиев, Анна Бархоновна нүхэртэеэ манда хатарта һургадаг байгаа. Тиихэдээ ехэ гоёор, шангаар һургаха даа. Тиихэдээ эндэ тэндэ зайжа ябахагүй, бултадаа сугларжа, ехэ гоёор үнгэргэдэг байгаабди. Тиихэдээ ямар һонин гастрольдо яһала олон районуудаараа, бүхы районуудаараа хуу ябаабди. Тиихэдээ Кремль, Москва Кремль соо ошожо, баһа концертдэ хабаадалсаабди. Тиихэдээ ехэ һонин ушар хөөрэхэ һанаам. Нэгэ 86 оной зун байгаа, август һара. Тиихэдээ уже бидэтнай хуу каникулдаа гэртээ ябанхай, зарима зондоо үбһэ юумэндээ гаранхай, ажал юумэ хэжэ байна. Зариманиинь стройотрядта тиихэдэ ошонхой байгаабди. Би тиихэдэ Северобайкальскда стройотряд, первый коммунистический отряд безвозмездного труда гэжэ республикын нэгэдэхи первый юумэндэ ошоо һэмди, Северобайкальск ошожо гэр баряабди. Тиигээд тэрэ яаһан олоһон мүнгөө Баргажанай детскэ домдо хуу абаашажа, хубсаһа, нааданхай үхибүүдтэ абаашажа үгөө һэмди. Тэндэ байхадамни август соо намда телеграмма ерээ юм, түргэн ерэгты. Ямар нютагайбта түрүү? Би өөрөө Хэжэнгын Могсохон нютагайб. Тэрэ нютагтатнай телеграмма ерэбэ танда? Үгы, тэрэ стройотрядта. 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 А, зэ, зэ. Даже хэн ерээ, Будаева Эржена, комитет комсомолой ноёор хүдэлжэ байгаа тиихэдэ. Өөрөө ерэжэ, катераар ерэжэ манда, намайе, Сергей Будаевич таниие ехэ дуудажа байна гээ. Юун болоо гээшэб? Юун болоо гээшэб, хэлэнэшьегүй. Тиигээд ерэхэдэмни тэрэ манай Одесска киностудиин юунүүд ерээд, режиссёр юумэнүүд. Кино буулгаха. Кино буулгахаяа ерээд, манда, манай институтта, ректорто хандаа. Тиихэдэнь хүбүүдые оложо үгыт, морёор ябашаха хүбүүдые. Тиихэдэнь манай ансамбль «Байкальская волна»-да дуудаад, Сергей Будаевич хэлээ юм гү даа, 12 хүбүүд хэрэгтэй, яагаад таа гэжэ. Тиин эндэ тэндэһээ бултыемнай суглуулжа, бидэ тиихэдэ 12 хүбүүд сугларжа, ехэ һонёор хоёр һара соо, сентябрь, октябрь, хоёр һара соо Львов ошожо, тэндэ гостиницада байгаабди. И Одесский киностудиин «Князь Даниил Галицкий» гэжэ историческэ гоё кинодо хабаадалсаабди. Ехэ һонин саг байгаа даа. Ямар юу роль наадаа? Бидэтнай тиихэдэ тэрэ Баты хаанай сэрэгшэнүүдые. Яажа, ямар һонин. Московская, так-то, конная дивизия гээшэ олон солдадууд асараа. Тиигээд лэ манай тэрэ хубсаһануудые үмдэхүүлээд лэ, урдань мандуудые табяад лэ гоёор. Тиигээд лэ элдэбын. Тан морёор гүйлгөөд. Морёор гүйлгөөбди. Тиигээд яһала гоёор харуулаа, хайшан гээд яаха, шабшалдахаб, яахаб. Тиижэ хоёр һара соо тэндэ байжа, мүнгэшье олообди. Ямар гоё. Мүнгэ түлэдэг байгаа. Гоё саг байгаа. Тиихэдээ энэ, һайн даа, Байгалай долгинуудтал ябадаг байһан ушарһаа танда. Ушарһаа тиижэл, тиимэ гоё юумэндэ дайралдажа, аха. Тиижэ гоёор ябажа ерээ юмди. Тиихэдэ һонин байгаа, дулааншье тэндэ байна. Тиигээд яблоконууд хуу ургажа байна. Тии, конечно. Сибириин зондо. Сибириин зондо ехэ һонин байгаа. Тиигээд яблоконуудаар шэдэжэ, наадалсажа. Ехэ һонин тиимэ юм болоһон даа. Тиигээд би ехэ баяртайб иимэ ансамбльда ябаһандаа. Бидэ мүнөөшье хүрэтэр, Светлана Алексеевнамнай хэлээ юм даа, мүнөөшье хүрэтэр ходо уулзадагбди, бэе бэеэ амаршалдагбди. Тиигэлсэжэ бидэл мүнөө хүрэтэр ябадагбди даа. Өөдөөшье даланай хашаа соо ороод, аха, мүнөөшье уулзажа. Мүнөө бидэ хуу мүнөөшье уулзажа. Багшын ветеранууд болонобди, ветераны труда гэнэбди. Тиимэ даа. Тиихэдээ мүнөөшье хүрэтэр ажаллажал байнабди, һургуулинуудаар хуу хүдэлнэбди. Би тиихэдээ 62-дохи интернат һургуулида хүдэлнэб. Мүнөө дээрээ. Аха. Юунэй, үдэргшын орлогшоор. Тэндэмнай тиихэдээ үхибүүднай харадаггүй, муу харадаг үхибүүд. Интернат. Та ямар өөрөө мэргэжэлтэй? Мэргэжэл гэхэдэ, Бата Гончиковичтай бидэ баһа нэгэ хамта. Хамта сугтаа һураһан. Нэгэ группа. Аха, нэгэ группа. Нэгэ группа юм тиимэ. А, зай, ямар һонин. Сугтаа. Сугтаа хатараабди, дуугаа дуулаабди. Тиижэ мүнөөшье хүрэтэр иигээд лэ ябадаг. Һайн даа. Бата Гончикович, гастроль юумэндэ ябаһан тухайгаа баһа хөөрэжэ үгыт. Но бидэ энэ Дашани Маринчинович, манай хүбүүд, 63-дахи группа гээд нэрэтэй байгаа. Таба-зургаан хүбүүд ябадаг байгаабди ансамбльда. Хуу хатардаг, дуу дууладаг хүбүүд байгаа. Тэрэ бэлэдхэлэй факультедһээ ерээд лэ, сугтаа һураад лэ, мүнөө тиигээд нүхэсөөд лэ ябажал байнабди. Би тиигээд ото хатардаг байгааб. Ехэ, бүхы тоже районоор ябаабди, ехэ намда һүүлдэнь манда тоже гэртээ ошоод байхадамнай 87 ондо тоже хонходоо, тэрэ тиихэдэ связь юумэн муу байгаа гээшэ, тоже телеграмма ерэнхэй гэртэмни. Но эжы абамни хэлээ: «Шамда телеграмма ерээд байна. Городтоо ябаха болоош. Тэрэ ансамбльтнай Москва хото бэлдэхэ байна», — гэжэ. Уже манай тэрэ конце июля маниие вызвалаад, целый һара соо ябаад, тиигээд тэрэ 87 ондо Болот Бешеналиев, киргизский артист. День Москвы гээд болодог байгаа. Тэрэ тоглолтодо ехэ байгаабди, тиигээд һүүлдэнь почти тэрэ Москвада һара соо байгаабди, ехэ хатарнуудаа харуулаабди, гоё тэрэ «Һайрай наадан» гэжэ хатарымнай ехэ гоёор харадаг байгаа, бүхы тэрэ хатарнуудые тэрэ «Напутствие» гэжэ, «Сон старика» гэжэ байжа тэрэ. «Напутствие» Сергей Шагжиевич уншадаг байгаа. Сергей Шагжиевич гоёор хөөрэдэг байгаа тэрэ. 33 тэрэ баатарнууд тухай гоёор хөөрэдэг байгаа лэ даа, тэрэ басагадууд хуу гоёор. Уншаад үгэдэг байгаа. Уншаад үгэхэдэнь гоёор хатараад. Тэрэниие Москвада табиһан байна. Москвада табиһан байна, тиихэдэ ВДНХ соо ошоод лэ ехэ һонин байгша даа. Тиигээд тэрэ тэндэ ошоод, тоглолтодо байхадамнай буряад хубсаһатай тоже адли үшөө манда хүбүүд ерээд һураа. «Таанад хаанахинайбта?» — гэнэ. «Бидэ буряадууд лэ», — гэнэ. А бидэ калмык нютагай лэ гэнэ. Хальмагууд байжа байна. Хальмагууд байжа байна. Тиигээд буряадаар тоже хөөрэлдөөд. Өөрынгөө хэлээр тиихэдэнь адлирхуу ха юм даа. Монгол хэлэнүүд хуу. Тиигээд мүнөөшье тэрэ хүбүүд басагадуудаар тоже холбоотой. Холбоотой, бэшэлсэдэг. Ямар гоё. Зүб даа. Ехэ гоё саг намда тоже һанагдана. Һанагдана. А так-то би гурбан поколени ябаһан би. Даже нүхэрни хэлэдэг байгаа. Урид, ну, ууртай байдаг байгаа. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ тоглолто юумэ харахадаа, үхибүүдни заахандаа хаяад лэ ябашанаш үдэшэнь гэжэ хэлэдэг байгаа, ажалһаа ерээд. Тиигээд Сергей Будаевич, Анна Борхоновна хоёр намайе хонходоод лэ ерээш даа, тэрэ туһалалсаха болоош, хүн дутаад байна гээд, тиигээд. Борис Эрдынеевич Дулмаев хатардаг байгаа. 25 жэл соо хатараа. Но, мүнөө тиигээд нүхэрни хэлэдэг, хүсэндэ хэлэнэ, но, үхибүүдни хэлэнэ, но, ошо, ошо тэрэ, ябагты, ябагты, ямар гоё гээшэб даа гэжэ нүхэдүүдтэй мүнөөшье болотороо. Тиимэ даа. Тиимэ вот һонин байна. Һайн даа. Нээрээшье, оюутадай саг, оюутадай хаһа гэжэ бүхы хүндэ эгээ һайхан саг юм даа, аха. Тиимэ даа. Залуунууд даа, хүсэтэй, хүсэ шадалтай, түрүүшынхиеэ заримань гэр бүлэ боложо байһан саг, инаг дуран гээл даа. Тиигээд тэрэ үе сагта зарим хүбүүд басагад баһа тэрэ, та зүб хэлэнэ ха юмта даа, зайжа зуража эндэ тэндэ ябаа бэшэ, харин таанаднай сүлөөгүй лэ, хэшээлэйнгээ гадуур лэ энэ байгалайнгаа долгинуудта ябажа, олон гастроль юумэндэ ябажа, эндэ тэндэ ябахадаа бүрил «Байгалай долгинууд» гээшэмнай үхибүүдые хүгжөөхэ, тиигээд нэгэдүүлхэ, тэрэнэй талаарнь эстетическэ, творческэ юуень баһа дээшэнь үргэһэн тиимэ һургуули шэнги байгаа ха юм даа, аха? Тиимэ даа. Тиимэ, тэрэ «Байгалай долгинуудта» ябаһан хатарша хүбүүднай һургуулида хүдэлхэдөө, хуу һургуулида ошожо хүдэлдэг байгаа ха юм даа. Тиихэдээ тэрэ хэн, Владимир Баниев, аха, Сэлэнгэдэ. Өөрын баһа тиимэ хатарай ансамбльнуудые олон хүбүүднай хуу хээд лэ баһа энэ мүрысөөнүүдтэ ерэжэ баһа һууринуудые эзэлдэг байгаа. Бидэ ехэ баярладаг байгаабди. Тиихэдэ энэ һургуулиингаа хажуугаар, хэшээлнүүдэйнгээ һүүлдэ библиотека ошохош, национальна библиотека, ехэ һургуулиингаа библиотека. Тиигээд лэ түргэн гэртээ ерээд лэ, юумэ орхёод лэ, юундэ ошохош, репетицидэ ошохош. Тиигээд репетицидэ заримдаа ехэ дуратайгаар ябадаг. Аха, дуратайгаар ябадаг байгаабди. Гээжэ баһа болохогүй. Тиигээд олон, олон хүбүүд басагадууд мүнөө тиигээд 65-да жэлдэ ерэхэ юм ааб даа. Зарим олон хүнүүднай баһа үгы. Аха. Александр хэн, Дашипылов, аха, дуушанай, хэн, Цыбиков Георгий, Маргарита Санжиева, Мантыков Жора. Мантыков Жора гэжэ байжа, олон нүхэднай баһа үгыл даа, залуугаар ябаһан байна. Баһа тэрэнь харамтай. Тиигээд мүнөө энэ фото зурагууд дээрэ хуу харагданал даа, хуу харанабди, һананабди. Уулзаха тумаа хуу һанадагбди. Бэе бэеэ. Тэрэ ехэ һонин саг байгаа, тэрэ Сергей Дашинимаевич Намсараев. Намсараев ехэ тоже манда декан байгаа. Декан байгаа. Тэгээд ябагты, ябагты, тэрэтнай муу болохогүй. Дэмжэдэг байгаа. Дэмжэдэг байгаа. Тэгээд ехэ манай ансамбльда ябаһан хүбүүдые дэмжэдэг байгаа. Багшанарнай дэмжэдэг байгаа. Һайн сэгнэлтэнүүдые табидаг байгаа. Тэгээд ехэ дуратай байдаг байгаа. Манай тэрэ дуулаха, хатарха юумэнэй хараад, тэрэ «Байгалай долгиндо» ябанад гээд лэ оценка дүрбэшье табиха һаа, табые. Ямар гоё, танда блаттай байгаа. Тиигээд блаттай байгаабди. Тэгээд стипенди ходо абадаг байгаабди. Ехэ маниие дэмжэдэг байгаа деканууд гээл даа, багшанар. Ехэ дуратай байдаг байгаа. Факультедэй хоорондо мүрысөөнүүд болодог байгаа. Тэгээд манай ИПФ-ын факультет хуу танцорнууд, хуу дуу дуулаха. Тэгээд лэ ходо һуури абадаг. Һуури абадаг байгаа. Сергей Дашинимаевич өөрөө ерэжэ репетицидэ хараха. Оо, ехэ гоё саг байгаа даа, тэгээд. Тиигээ, тиигээ. Бидэшье олондо ехэ шүүгээбди. Бидэ баһа нэгэ тиигээ һэмди, түүхын факультедтэ Бадмажаб Баясхалановичтай Лидия Чимитовна Нимаева хэлэһэн байха. Гунга Чимитовэй, Анатолий Андреевэй эгэшэ аха хоёрни гэжэ дуу дуулагты гээд, баһа һуури эзэлээбди факультедэй. Тэгээд Советскэ район аймагта гараабди. Театр, оперно театр соо дуулаабди. Тэндэһээ бүри республикада гараад, Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ юун дээрэ, тайзан дээрэ дуулагша һэмди. Тусхай профессиональна зүжэгшэдһөө дутахагүй. Дутахагүй ябадаг байгаабди. Хатар наадаа табяад лэ, дуугаа дуулаад лэ ябаха юмта даа. Тэгээд тайзан дээрэ дуулаха, хатарха байгаа һаа, Анна Борховна манай иимэ һайхан ута платьенуудыемнай үмдэхэлээ, нэгэшье һуулгадаггүй байгаа. Час, 2 час болоно, тэрэ хэзээ манай дуун гараха болоно. Тэгээд лэ ородоо хүдэлэнгүй гээд лэ тэрэ һайхан хубсаһаа үмдөөд лэ иигээд зогсодог байгаабди. Һуужа яажа болохогүй байгаа. Бэеэ һул табихагүй. Үгы, тэрэ нугархагүй. Тэрэ һайхан платье юумэшье хуу, тайзан дээрэ гарахадаа хуу нугархай юумэ үмдөөд гарахагүй юм шэнги, хуу тэб тэгшэ һайхан байха ёһотой. Һайн даа. Тэгээд энэ гастроль юумэндэ ябахадатнай, тэгээд баһа мүрысөөн юумэнүүдтэ хабаадахадатнай, энэ Буряадай гүрэнэй багшын һургуули мүнгэнэй талаар энээгээр тэдхэдэг байгаа гээшэ гү, али хайшан гээд тэрэ иишэ тиишээ ябадаг байгаабта? Тэдхэдэг, тэдхэдэг, тэдхэдэг байгаа. Өөрынгөө мүнгэ гаргангүй лэ хуу. Үгы, үгы. Ехэ һургуулиингаа мүнгөөр лэ. Нэгэ энэ тэрэ костюм хубсаһа хунараа хуу тэндэ оёдог байгаа. Хуу шэнээр һайхан костюм юумэ хуу оёдог байгаа. Нэгэ байжа байхадамнай, һанадаг гүт, хүбүүд, Новосибирск ниидэгты гээд, эгээ түрүүшынхиеэ би Ту-154 самолёдто һуугаад, һүниин 12-то, һанана, һуугаад лэ Новосибирск ниидээ һэмди. Новосибирск нэгэ ямар нэгэ конференци болоо, тиигээд тэндэ дуу дуулагша һэмди, хатарха, дуу дуулаха. Тиигээд харан гэхэдэмни Светлана Искровна Гармаева гэхэдүүд багшанарнай һуужа байгаа һэн тэрэ конференцидэ ерээд. Аха, Новосибирскдэ. Тиигээд һөөргөө ерэхэдээ поездоор ерээ һэмди, гурбан үдэрэй хугасаа соо ерээ һэмди. Тэрэ Академгородокто байдаг байгаабди. Тиигээд Зэдын аймагаар баһа ябаабди. Тиигээд Зэдын бүхы аймагаар, Зэдын аймагаар бүхы нютагуудаар ябахадамнай Сергей Шагжиевич Чагдуров манаар ябаа. Тиихэдэ Сергей Шагжиевич Чагдуров проректорээр хүдэлдэг байгаа. Аха, эрдэмэй талаар, али һуралсалай талаар гү, проректорээр хүдэлжэ байхадаа манаараа долоон хоног соо, долоон хоногой хугасаа соо манаараа Зэдын аймагаар ябаа һэн. Ямар удаан ябадаг. Аха. Удаан, удаан ябадаг. Ябаабди, аха, хуу. Тиихэдэ Анна Бурхановнамнай биледээ худалдадаг байгаа. Тиихэдэ нэгэл түхэригээ, аха, нэгэл түхэригээ. Тиигээд лэ тэрэ Петропавловкын гостиница соо байхабди. Тиигээд үглөөгүүр бодоод лэ, эдеэлээд лэ хуу нютагуудаар ябадаг байгаабди. Тиигээд ямар бэ даа нэгэ һонин ушар байгаа һэн, һөөргөө ерэжэ ябахадамнай Сергей Шагжиевичай эжы абыень хараа һэмди. Наһатай зон байгаа һэн. Тиигээд Сергей Шагжиевич гүйжэ ошоод, эхэ эсэгэеэ таалаа юм ааб даа. Тиигээд өөрөө таалуулна, тиихэдэнь бидэ хуу автобусай сонхоор хараад, ямар һонин юм, энэ багшамнай иигэжэ таалуулдаг юм гү гэжэ. Ехэ һонирхоод, хуу сонходоо нюурнуудаа няагаад һуугаа һэмди. Тиимэ һонин ушар байха. Тиигээд ябадаг байгаабди. Хабарай сагта ябаа һэмди, аха. Батхончикович. Тиигээ, аха. Гоё даа. Һайн даа. Энэ Байгалай долгинуудта ябаһан сагаа һанахадатнай, тиигээд мүнөө дээрээ байдалаар гээд тэрэ сагаа һанан һанан дурсан байхадатнай, Байгалай долгинууд танда юу үгөө гээшэб? Намда ехэ хүсэл үгөө, ехэ бэрхэ, бүхы юумэ шадаха багша болонхой. Би 32-дохи һургуулида Улаан-Үдын ажалладагб. Тиигээд мүнөөшье тэрэ хатар юумэ харуулхат, яахат гэхэдэнь харуулаад үгэдэг лэ даа, ошоод лэ. Танда? Тиимэ даа, манай ансамбль, мүнөө Светлана Алексеевна хэлэнэ ха юм даа. Олон багшанар ошоод лэ, һургуулинуудта хуу баһа бүлгэм юумэ бии болгоод лэ. Бии болгоод лэ, хатарай гү, дуунай гү, тиигэжэл баһал һургуулинууд соогоо тиимэл юумэ хабаадалсажал ябадаг бэлэй даа. Дуу дуулахын дуулалсахаш, үхибүүдые һургахаш даа. Баһа тиимэ байдаг лэ даа, тиимэ. Тиихэдэ ехэл манда ехэл һайн юумэ, нүхэдтэй һайн нүхэсэжэл ябанабди мүнөө хүрэтэрөө. Тиихэдэ юумэндэ һургаа ха юм даа, яһала. Хатаржашье, дуу дуулажашье һураабди, үхибүүдээшье һургажа ябанабди саашань. Һуралсалай хажуугаар энэ «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбль манда ехэ наһанай тиимэ ехэ нүлөө, хүмүүжэлгэ үгэһэн байна гээшэ. Бидэ ехэ баяртай байдагбди иимэ ансамбльда ябаһандаа, ехэ оморходогбди, ходо нүхэдтөө, үхибүүдтээ хуу хөөрэжэ үгэдэгбди. Юундэб гэхэдэ, баһа иигээд маниие һургадаг байгаа ха юм даа, Владимир Дашиевич, хайшан гээд гарахаб тайзан дээрэ, хайшан гээд амаа нээхэб, нюдэ амаа хайшан гээд хүдэлгэхэб, хайшан гээд зогсохоб, хуу тэрэ юумэндэ һургадаг байгаа. Тиигээд багшаар хүдэлхэдэ тэрэ ехэ туһаламжа боложо үгэдэг байгаа. Тиимэ айха юумэн үгы, хаанашье гараа һаа, тайзан дээрэ гараад лэ, дуулаха хадань дуулаад лэ, хэлэхэ хадань хэлээд лэ, хуу хамаагүй. Тиимэл даа. Нээрээшье багшын ажал тиимэ ха юм даа, артист, зүжэгшэн шэнги. Тиимэ. Багша хүн гээшэ олон үхибүүдэй урда, олоной урда гаража, үдэр бүхэндэ хэшээл зааха. Тиигээд өөрыгөө хайшан гэжэ үхибүүдэй урда абаад ябанабши? Одоол тэрэ, энэ танай олоһон «Байгалай долгинуудта» ябахадаа ганса танай абьяас бэлиг бэшэ, баһа тэрэ олон юумэндэ һураа ха юм даа. Тэрэтнай илангаяа багшын ажалдал ехэл, ехэ туһатай, ехэ туһатай, тууламжатай, мүнөөшье иигээд ажаллажа ябахада туһатай лэ байдаг. Бидэ ехэ баяртай ябадагбди, омогорходогбди, иимэ һайхан гоё «Байгалай долгинууд» гэжэ бүлгэмдэ, ансамбльда ябахандаа ехэ баяртай байдагбди. Зариманьшье баһа манда атаархадаг, тиимэ гү? Тиимэ, аха. Заримандаа атаархангүй яахаб. Аха. Тиигээд зарим тэрэ олон-олон гэгшын ветеранууд бии юм ааб даа. Тэрэ 60 жэлэй гэхэдэмнай. Элдэбын үеын. Аха, олон үеын байна ха юм даа. 61 наһаа мүнөө болотор ямар олон тиимэ юунууд гараа гээшэб, тиимэ. Мүнөө гээд харахадамнай, яһала гээд «Байгалай долгинууд» хатарна, дуулана гэхэдэнь ехэ бидэ баһа баяртай байдагбди, ошодогбди концерт юумэндэнь. Мүнөө тэрэ «Аян дуун» гэжэ группа бии болонхой, ород хатарнууд бии болонхой. Ород бүлгэм бии болонхой, ород бүлгэм бии болонхой, аха. Манай тиихэдэ залуу ябахада ганса тиимэ байдаггүй байгаа. Даже ородшье басагад хүбүүд хатардаггүй байгаа. Мүнөө хамаагүй ород басагад хүбүүд хуу хатарна ха юм даа. Буряад хатар хуу хатарна. Аха. Тиихэдэ ехэ бидэ баһа омогорхон харадагбди энэ залуушуулаа хатархадань, ехэ баһа дуулажа байхадань ехэ баяртай байдагбди. Энэ ансамбльда ябаһан хадаа ородоо зүрхэ юумэмнай хаяа һалгандаг гэхэ юм гү. Уулзахадаашье баһа уярдаг байгаа ёһотой залуу наһаа. Тиимэ даа. Аха. Манай ансамблиин гэшүүн Гармаев Буянто Семёнович. Тиихэдэ Буряад гүрэнэймнай декада болоо Москвада. Тиихэдэ хэлэгшэн, тэдэ олон тэрэ заслуженный артистнууд Булат Бороев, Дугаржаб Дашиев, Максим Гомбоевич Раднаев. Хуу тэдэнэй тиихэдэ, тэдэ олон артистнууд соо манай Буянто Семёнович дуу дуулаа ха юм тэндэ. Тиихэдэ вот манай гэшүүн ехэ омогорхоо юм тиихэдэ. Артистнуудһаа, ансамблиин гэшүүн артистнууд дутуу бэшэ. Дутуу бэшэ дуулаа ха юм тэндэ. Тэрэ Москвага ехэ ордон соо ошоод, тэрэ Кремлёвский дворец съездов соо выступалхада ехэл һонин гоё байгшал даа. Тиимэ даа, тиимэ. Тэрэ «Танец тетеревов» гэжэ һайрай наадан гэжэ хатарымнай выбиралаад абаа, тэрэ Виктория Владимировна Абгалдаева гээд байгшан бэлэй даа. Тиимэ даа. Но ехэ бэрхэ тоже манай Сергей Будаевич Анабаевич абаад ошоо. Тэрэ хуушан тэрэ дикторнуудые хараад, ехэ һонин байгшан лэ даа. Телевизор харадаг дикторнуудые. Аха. Бэеэрнь хараад. Бэеэрнь хараад, һонин байгшан лэ даа. Но ехэ вот тиимэ һонин гоё ушарнууд мүнөөшье һанаад гоё байдаг лэ даа. Мүнөөшье хүрэтэр уулзахадамнай манай, минии хүбүүн басаган ехэ гайхадаг. Таанад аяар 36, 7, 40 жэл үнгэрһэн хойно юугээ хөөрэлдэдэг юм бэ? Уулзахадаа юу хэдэг юмта гэжэ. Аа, тиидэг. Тиидэг. Тиигээд бидэ хэлэхэш, мүнөө сагай һуража байхадаа танцевалагты, ябагты, уулзагты, стройотрядта ошогты. Иимэ ехээр һайнаар хатарагты, ошогты гэжэл хэлэжэ байдагбди лэ даа үхибүүдтэ. Мүнөө ондоо саг болоһон ха юм даа, аха. Гэбэшье мүнөө «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбльнай байһаар, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида байна гээшэ ааб даа. Тиигээд бүхы оюутад тэндэ ябажа шаданагүй, харин эгээл тэрэ бэлигтэй, эгээл абьяастай үхибүүднай баһа шэлэгдэжэ абаад тэндэ хабаадана. Тиигээд мүнөөнэй залуушуулда танд, тэрэ үеын 80-аад оной залуушуул, 80-аад оной оюутад байһан, одоо тэрэ сүлөө сагаа энэ «Байгалайнгаа долгинуудта» үгэһэн байна ха юмта даа. Бэшэ ондоо саг байгаагүй, һуралсал, гэрэйнгээ даабари хэхэ, репетицидэ ошохо гэхэ мэтэ. Мүнөөнэй оюутадта танд юун гэжэ хэлэхэ гээшэбта? Мүнөөнэй оюутадта тиигээд лэ тэрэ буряад хэлээ дэмжэхэ, ехэ буряадаар хөөрэлдэхэ, тэрэ дуу хатараа дээшэнь бодхоохо, буряад, особенно буряадайнгаа дуунуудые, хатарнуудые дээшэнь бодхоохо гэжэ оролдохол хэрэгтэй лэ даа. Һая тэрэ манай уулзалга болоходо тэрэ хэн ерээд, ударидагша ерээд хэлэбши. Татьяна Леонидовна. Татьяна Леонидовна. Тэрэ хатар наадаяа манда восстанавливалаад үгыт гэжэ, тэрэ туһалыт гэжэ. Туһалыт гэжэ тэрэ. Урданай хатарнуудые һэргээхэмнай гэжэ хэлээ. Яагаа болоо. Тэрэ «Наши девушки» гэжэ, «Манай басагад» гэжэ гоё хатар байгшан. Гоё хатар, би һанадаг юм даа. Тэрэ хатарнуудыемнай хэлсээд үгыт гэжэ манда тоже ехэ гуйһан байна. Тиигээд. Тиигээд танда туһалха байна. Туһалхабди. Аргаараа болохо. Аргаараа болохо. Аргаараа болохо. Зүб даа. Энэ хараад үзэхэдэ, хальмаг арад зониие харахада, тэрэ шэшэрдэг юумэниинь, одоо эдэ хатарна, юм болоһон ха юм даа тэрэ. Хальмаг арадай ха юм гү, хальмагуудай баһа тэрэ эгээ дуртай, хальмагуудай мэдэхэ һанааһаа шэшэрдэг хараад, одоо хальмаг гэхээр, манай буряадуудай ёохор гэдэг бшуу даа, тиигээд хүршэ монгол арадаймнай тэрэ биелгэ гээд байдаг, тэрэ гар юумэ хүдэлгэжэ байдаг. Ээм юумэ. Тиимэ, ээм юумэ хүдэлгэхэ. Тиигээд тэрэ танай үедэ хатардаг байһан баһа юунүүдые, хатарнуудые һэргээгээ һаа, мүнөө сагта ехэ ямар болохоор байнал даа. Популярны гэхэ юм гү. Залуушуулшье тэдэнээ дэмжэн абаад, саашань хатарха, жаахан үхибүүдые һургаха хэрэгтэй баһа. Хатар гээшэмнай ехэ хүндэ, хүнэй бэедэ хэрэгтэй юумэн ха юм даа, бодоод үзэхэдэ. Тиимэ гү даа? Ну, тэрэ урданай ёохорой дуу юумэ ехэл манда һургаад үгыт даа, харуулаад үгыт даа гэжэ хэлээ. Тиигээшье, аха. Тиигээ, тиигээ. Илангаяа мүнөө үедэ. Мүнөө үедэ. Мартагдажа байна ха юм даа, тиихэдээ бидэ баһа олошожо, харуулжа үгэхэ болохо юм шэнги даа. Тиихэдэ манай тэрэ дуу дуулажа, хатаржа ябахада тиимэ, мүнөө сагай тиимэ интернет гэжэ, телефон гэхэ юумэн тиимэ юумэшьегүй байдаг байгаа ха юм даа. Хуу өөһэдөөл фотозураг лэ абаа. Фотозураг абаа лэ һаа һайн гээшэ. Тиигээд үнэн тэрэ юугээрээ, хоолойгоороо дуулаха. Хатарша хүбүүд басагаднай баһал мантайгаа адли дуулалсаад лэ хатардаг байгаа. Хуу дуушан мүнөөшье иигээд дуулажал, дуулажал. Ганса хатараабди гээд һуудаггүй, баһа һая хатарна, баһа хатараа хатарна. Тиимэ наһатайшье болоо һаа, тэрэл хатардаг юуниинь нэгэшье мартагданагүй. Тиимэ даа. Залуугай юумэн оройдоо мартагданагүй. Мартагданагүй, аха. Оройдоо хүдэлөөд лэ иигээд лэ хатараад лэ, ээм юумэниинь хуу хүдэлөөд хатараад. Хатарха хэрэгтэй. Манай студидэ хатарха гү? Хатарха гээ, хатарха гээшэшни хүбүүд басагад хатардаг, аха. Энэ гастроль юумэндэ иишэ тиишээ ябахадаа, автобус юумээр ябахадаа, эндэ тэндэ тэрэ нютаг, аймагай нютагуудаар хонохо, хүхилдэхэ гээл даа. Гансал одоол тэрэ концерт табяад бэшэ, баһа хүхилдэдэг, энеэлдэдэг байгаа ёһотой даа, ха? Тиимэ даа. Тиигээд һонирхолтой тиимэ ушар юумэнүүдэй байгаа һаань, хубаалдажа хөөрыт баа. Харыт даа, манай иигээд ошоходомнай бүхы аймагуудай үхибүүд басагад байгаа ха юм даа. Тиигээд жэшээнь, Зэдэ ошоходомнай, тэндэ Зэдымнай хүбүүд басагад байха. Гэртэлынь хуу юумэ бэлдээд лэ, хони гаргаад лэ. Аха. Ямар гоё. Ородоо ёһотой артистнар шэнги маниие тэрэ совхозой управляющий, директорнь хуу ерээд лэ, хуу столово соо хуу эдеэ юумэ хуу бэлдээд лэ, маниие тиижэ угтадаг байгаа бшуу даа. Бидэ ехэ хүндэтэй зон ябаабди. Заримдаа нэгэ аягүй шэнги байдаг байгаа. Тиибэ яабашье һаа, теэд оюутад ябахадаа ходо үлдэһэн даа, тиимэ нэгэ даараһан даа. Аха, дуратайгаар эдихэбди. Тэрэ Сагаатайда ошоходомнай Дашань хэн, Саша Дашипыловай гэртэлынь юумэ бэлдээд байгаа һэн. Тэрэ Виктор Нимаев гээд, аха, баһа гэртэлынь хуу. Нэгэшье иигээд гастрольдо ябахадаа нэгэ дааража, үлдэжэ ябадаггүй байгаа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ манай бүлгэмэй басагад хүбүүдэй эжы абанарынь маниие хүлеэгээд, угтаад, хайшан гээд тэрэ гэр сээгээ оруулаад, манай иимэ олон үхибүүдые, 50-яад, 60-аад үхибүүдые хүндэлдэг байгаа юм. Дэлгэрүүлээд, уһалуулаад, аха, дэлгэрүүлээд, уһалуулаад, унтаха байгаа һаань унтуулаад лэ ябадаг байгаа. Сай уулаад табидаг байгаа юм. Аха. Заабол. Һонин гоё саг байгаа. Тиимэ гоё саг байгаа бшуу даа. Мүнөө айлда ороод сай хэжэ үгэхэ юм гү? Һайн саг байгаа л даа. Һайн саг байгаа. Ехэ хүнүүд бэе бэеэ хүндэлхэ, бэе бэеэ хайрлаха, тиимэ саг, һайн саг байгаа бшуу даа. Тиихэдээ энэ тэрэ оюутан байха хаһадатнай, хаһадаа танда нэгэдэхи курсһаа одоол дүүргэтэрөө ябаһан болоно гүт, харин түрүүшын курснуудта ябаад, тиигээд болёоһон гүт? Дүүргэтэрөө ябаа. Диплом абтараал. Диплом абтараа ябаа. Бата Гочкоевич 15 жэл соо дүүргээд, 15 жэл соо хатараа. Би гурбан поколени соо ябааб. Мүнөө энэ басагадууд телевиденидэ хүдэлдэг гэнэ. Эржена Патеева. Эржена Батиева. Аха, Светлана Шобоева. Светлана Шобоева, би тэрэ басагадуудаар хатараа һэм би. Улмая Борисовна баһа. Уже хүдэлжэ байхадаа. Уже хүдэлжэ байхадаа. Хүдэлжэ байхадаа Улаан-Үдээр. Һургуулидаа хүдэлжэ байхадаа ерээд, үдэшэндөө репетицидэ ерээд хатардаг байгаа. Хатардаг, аха. Сергей Будаевич, ерыш даа гэхэдэнь. Тиихэдэ Борис Дулмаев гээд, Борис Эрдынеевич Дулмаев гээд баһа. Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулида яһала хүдэлөө. Тэрэмнай 25 жэл соо хатараа. Байгалайнгаа долгиндо. Байгалайнгаа долгиндо. Үргэншье хойноо ерэжэ хатаржа байгаа. Бата Гончикович. Ямар гоё. Но. Тиихэдээ тэрэ танай гурбан үе гэхэдэтнай үшөө ойлгожо ядажа байгааб. Тэрэ оюутан байхадаа нэгэ үе байгаад, һүүлдэнь үшөө 10 жэл, бүхы дээрээ 15 жэл ябаа. Хатараа. 15 жэл хатараа. Гоё даа. Залуу үхибүүдээр хатаржа ябаа. 2016-да ФСК соомнай ехэ найр наадан болохонь гээшэ. Тиихэдээ бүхы буряад зоноо, буряад нютагайнгаа зониие ерэжэ харыт гэжэ урижа байнабди. Аха, энэ 65 жэлэй ойдо зорюулагдаһан тусхай тиимэ тоглолто наадан болохо. Тоглолто наадан болохонь. Тиихэдээ бүхы выпускнигуудые уринабди. Уринабди. Ерэжэ харыт гэжэ. Ехэ томо концерт болохо гэжэ хараалагдаад байна. Тиимэ. Тиимэ. Тиимэ даа. Правительство юумэ байха, ноёдууд байха бултадаа. Тиихэдээ ерэжэл харалсыт гэжэл урижа байнабди. Зүб даа. Ветеранууд бидэ хуу ерэхэбди. Манда уринхай. Һайн даа. Таниие тиигээд баһа уринаб. За. Манда ерэжэ буулгаарайгты гэжэ. За, буулгаха хэрэгтэй байна. Буулгахашье, харахашье хэрэгтэй байна. Тиимэ даа. Ехэ гоё тоглолто болохо байгаа ёһотой гэжэ хэлэхээр байна лэ даа. Юундэб гэхэдэ, аяар 1961 онһоо эхилжэ энэ «Байгалай долгинууд» гэжэ ансамбльнай байна ха юм даа. Тиигээд хаа хаанагүй ганса Буряад ороноо түлөөлжэ ябана бэшэ, бүхы Ород гүрэнөөшье түлөөлжэ, хари гүрэндэшье, өөрынгөө Буряад уластаашье, Ород гүрэндөөшье хуу хаа хаанагүй концерт наада харуулхаһаа гадуур баһа олон фестиваль, мүрысөөнүүдтэ түрүү һуури эзэлдэг гээшэ ааб даа. Манай оюутад, мүнөө үеын. Тиихэдээ юм, үе бүхэнэй ансамбль баһа өөрын репертуартай, өөрын тиимэ тусхай дуу хатартай. Аха, тиигээд танай үедэ ехэнхидээл энэ, та хэлээ һэмта, олон арадуудай хатар табидаг байгаабди гэжэ, аха. Тиигээд энэ дуунай талаар ородшье дуу дуулдаг байгаат, буряадшье дуу дуулдаг байгаабди. Энэ түрүү. Монгол дуу дуулдаг байгаабди. Хальмаг дуунуудые дуулдаг байгаабди, яхад дуунуудые. Аха, хүбүүднай дуулаха тэрэ яхад. Бидэшье гээд хуу хамта ехэ мүнөө һанахада тэрэ дуунуудаа мүнөөшье болотор мэдэдэгбди, һанадагбди. Уулзахадаа дуулдагбди. Уулзахадаа дуулдагбди. Хэлэдэг ха юм даа, залуу үхибүүд хайшан гээд хүгжэдэг бэ гэжэ баһа. Ондоо тээ ябахадаа, ондоо тээ олон зонтой танилсаха, ондоо газар уһа хараха. Тиихэдээ баһа хүн нюдөөрөө харахадаа. Хүгжэхэ. Тиихэдээ энэ «Байгалай долгинууд» гэжэ танай мэргэжэл абаха һургуулиһаа гадуур баһа хоёрдохи һургуули болоо гэхэдэ болохо байна лэ даа. Яһала газарнуудые хараһан болонобди, хотонуудые хараһан болонобди. Тиихэдээ аргагүй. Хүдөөгэй үхибүүд даа. Хүнэй хүгжэлтэдэ ехэ тиимэ нүлөө оруулһан. Нүлөө оруулһан байна. Тиимэ даа. Зэ. Хүндэтэ манай айлшад, ехэ һонирхолтой энэ «Байгалай долгинуудта» таанадай ябаһан түүхэ шагнабабди. Тиигээд мүнөө дээрэшье нөөхил залуунууд даа, нөөхил абьяас бэлигээ яагаагүй, олон жэлнүүдтэ алдаагүй. Алдаагүй, нөөхил гоёоро дуулажа, гоёор дуу дуулажа, хатаржа ябана ха юмта, ехэ бидэ баяртай байнабди. Тиигээд энэ ойн баяраартнай амаршалаад лэ, саашадаа иигээд лэ өөрынгөө бэлиг гээшые абажа, залуу үетэндэ дамжуулжа, буряад һайхан соёлоо, дуугаа, хатараа сахижал ябыт даа гэжэ хүсэе. Болтогой. Һайн даа. Зэ. Баярлаа. Уринабди, баярлаа. Баярлаа. Һайн даа. Хүндэтэ телехарагшад, «Байгалай долгинууд» гэһэн ансамблиин 65 жэл мүнөө 2026 ондо тэмдэглэгдэнэ. Энэ ерэхэ май һарын 16-да ехэ томо тоглолто үнгэрхэеэ байна. Тиимэһээ, хүндэтэ телехарагшад, үшөө дахин танда энэ тоглолто ерэжэ харахыетнай уринабди. Мүнөөдэрэймнай манай дамжуулга «Байгалай долгинууд» гэһэн ансамбльда зорюулагдаа. Манай дамжуулга хаража байгты. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэе. Дахин уулзатараа Баяртай.